Op, gumilid na naman yung bangka. Gumilid na naman. Tapos paligo na yung bangka. Mga tulonggis. May hati. Puro dati mga yung mga nilupa. Ay, balik. Balik. Baling ginitan. Neck break. Bali ang leg. Whoop. Dapat ganun yung video para straight. Kaso yung dumidiretso na naman ang bangka. Whoop. Lumala. Bali. Kailangan ulit yung video para straight lang. Dapa. Dapa talaga. Gigising yan. Gising na. Gigising na. Bali talaga eh. Video. Oh, bali pa rin. Busy. Magpe-player na lang daw to eh. Player. Yan, kasama namin yung taga Bormos. Si Randy. Kaway sa camera, sir. Kaway. Ayan. Kaway ka sa camera. Si Uchi. Kaway sa camera, Chi. Kaway sa camera. Player. Yes, sir. That's Sir Efren. Diyan nandito rin. Bali na talaga eh. Kumul, may si urchin. Ito grabe talaga. Dahil si urchin ko. Dami. Oop, dumiretso na naman. Lalaban. Lumalaban talaga to. Laban yan. Oop.